Croeso I chi. O'n I ar fi'n gweud bore da, ond mae wedi newid droi 12 o'r gloch. Felly, cynhawn da. Croeso i'r sesiwn yma dan ofal canolfan wleidyddiaeth a Cymdeithas Cymru yn Prifysgol Aberystwyth. Dr Elin Royles ydw i. Dwi'n ddarlithydd yn yr adran gwleidyddiaeth rhyngwladol yn y Brifysgol, a fi sy'n mynd i liwio'r drafodaeth bore yma. Cyn cyflwyno'r panel, na I jyst roed ychydig o gefndir I chi I beth sydd wedi arwen I thema'r sesiwn yma bore yma, sef Deall, Cenedlaetholdeb y Tlawd. Mae'r ymchwil fydd yn cael ei gyflwyno yn deithio o waith gafodd I gyflawni gan ddarlithwyr yn yr adran gwleidyddiaeth rhyngwladol fel rhan o'r brosiect ymchwil Ewropeaidd reit sylweddol fi oedd yn ngofal ystod o staff gwahanol yn Prifysgol Aberystwyth dros y blynyddoedd diwethaf. Mae'n un o'r prosiectau sy'n deithio o gronfa sylweddol y Comisiwn Ewropeaidd, Horizon, a prosiect IMAJINE fi oedd yn ngofal Prifysgol Aberystwyth oedd yn cynnwys cydweithio gyda sawl prifysgol mewn clwstwr Ewropeaidd. A fe oedd un rhan o'r prosiect yna dan ofal staff yn yr adran wleidyddiaeth rhyngwladol. A pwrpas y prosiect yna ni gyfanrwydd oedd astudio a dadansoddi galwadau cyfansoddiadol ystod o fudiadau cenedlaetholgar a rhanbarthau is-wladwriaethol mewn gwahanol rannau Ewrop. Mae adael i'r lleill ymelaethu ychydig ynglyn â'r achosion, ond y bwriad fel rhan o'r gwaith yna, o deall ychydig mwy ynglyn â natur y fath o alwadau cyfansoddiadol sy'n cael ei gyflwyno gan wahanol fudiadau cyfansoddiadol tiriogaethol, a hefyd sut maen nhw'n mynd ati I geisio cyfiawnhau I wneud yr achos o blaid I galwadau am fwy o ymreolaeth neu hyd yn oed annibyniaeth. Felly dyna'r cefndir a ffrwyth ychydig o'r gwaith gafodd I wneud fel rhan o'r prosiect mawr yna sydd gynnon ni I drafod bore yma wrth fynd I ddadansoddi'r syniad neu'r cysyniad yma fydd yn cael ei gyflwyno o Genedlaetholdeb y Tlawd. A mae gynnon ni banel o 4 I drafod hyn. Fyddwn ni'n clywed I ddechrau gan ddwy gyd-aelod I fi yn yr adran wleidyddiaeth yn Aberystwyth. I ddechrau, drws nesaf I fi, Dr Catrin Wyn Edwards sy'n ymysgu diddordebau a'i arbenigeddau ymchwil a dysgu yn cynnwys cenedlaetholdeb, mudo, chydig o wleidyddiaeth iaith hefyd, felly clwstwr o ddiddordebau. A wedyn, Dr Elin Royles sydd wedi cyhoeddi ag ymchwilio'n helaeth mewn perthynas â mudiadau cenedlaetholgar, mudiadau annibyniaeth. Felly, I glywed gan y ddwy yna I ddechrau, fe dylwn ni weid hefyd, cyn symud ymlaen, bod Anwen ar hyn o bryd yn aelod o'r Comisiwn Annibynnol a'r Ddyfodol Cyfansoddiadol Cymru. Neu weid ychydig mwy am hynna cyn bod ni'n gorffen. Fyddwn ni'n clywed gan Catrin ag Anwen I ddechrau I gyflwyno ychydig o'r ymchwil, a'r bwriad wedyn bod ni'n troi at ddau aelod arall y panel I gael ychydig o ymateb. A I wneud hynny, mae gynnon ni ddechrau Dr Prifysgol sydd yn economaidd wedi leoli yn ysgol busnes Prifysgol Bangor, a wedyn troi at Sam Parry. Mae Sam ar hyn o bryd yn cwblhau doethuriaeth mewn economi wleidyddol yn Prifysgol Caerdydd, ond dwi'n deall o fis Medi fe wedi'n cael transfer I Brifysgol Met I weithio yn yr ysgol busnes fyny. Felly, panel o siaradwyr I ddadansoddi, a'r gobeith yw y bydd digon amser wedyn I agor y drafodaeth allan I gymryd cwestiynau neu sylwadau cyn bod ni'n cloi. Felly, na I dewi, na I drosglwyddo I Catrin a byddwn ni'n gweithio'n ffordd ar hyd y bwrdd wrth fynd yn ymlaen. Diolch yn iawn I chi, a diolch I gyd am ymuno neu heddiw yma. Cyn mynd ati I drafod canfyddiadau ymchwil ar Cenedlaetholdeb y Tlawd, gallwn y gynnig eich bach o ddestyn dros y 5 munud nesaf. Beth yn union a olygyr gyda Cenedlaetholdeb y Tlawd, a beth yn union chi amdanio yn ymchwil a'r canfyddiadau cychwynnol. Mae ymddangosiad gwleidiau gwleidyddol is-wladwriaethol, cenedlaetholgar, rhanbarthol yn Ewrop yn y 1970au, a'i dylanwad ar wleidyddiaeth a'i llwyddiant etholiadol, neu tiriogaethol, fel llawer o sylw gan ysgolheigion. A mae astudiaethau academaidd canolbwyntio eisiau esbonio mobileiddiad tiriogaethol, y ffordd mae gwleidiau rhanbarthol yn dehongli'r berthynas
symud craidd a'r cyrion, sef y syniad yma'r côr a'r peritheri, a'r ffordd mae pleidiau yn defnyddio'r gwahaniaeth hyn i gyfiawnhau ei gyfynion trafodaethol fel hyn oedd hyn yn sôn amdano. Sy'n achos y deyrnas unedig y canol neu'r traidd wedi Llundain sy'n cynrychioli'r wladwriaeth a'r cyrion wedi Cymru yr Alban a Gogledd Iwerddon. Un thema neu ffactor esboniadol allweddol ar gyfer mobiliaid cenedlaethol yma ydy anghydraddoldebau economaidd rhwng canol a cyrion, neu'r canfyddiad o anghydraddoldeb economaidd. I gall statws economaidd rhanbarth a'i berthynas ar wladwriaeth sbardino neu dylanwadu ar ymddangosiad mudiadau cenedlaetholgar is-wladwriaethol a siapio'r ffurfiau mae'n cymryd am chwarae rôl am y cael. Hefyd yn llwyddiant etholiadau pleidiau cenedlaetholgar ac ambathol di-wladwriaeth. O ystyried hyn, mae deall sut yn union mae cyd-destun economaidd yn effeithio ar strategaethau pleidiau cenedlaetholgar a rhanbarthol di-wladwriaeth yn allweddol wrth i ddatblygu dealltwriaeth trylwyr o mobiliaid cenedlaethol. Mae cadeirio y maes gwleidyddiaeth tiriogaethol yn archwilio rôl statws a strwythurau economaidd mewn rhanbarthau cyfoethog fel maen nhw'n cael eu galw yn y llenyddiaeth yma. Felly, Catalonia, Ydi'r, Gwlad y Basg, Flanders, dyma rhanbarthau mae rhywun yn meddwl amdano. Cwmdawsta hefyd. A mae hyn wedi arwain at ddamcaniaethu yn y llenyddiaeth a'r wleidyddiaeth tiriogaethol ynghylch cenedlaetholdeb y cyfoethog, dyma'r term y syniad cael ei ddefnyddio. Un ysgolhaen wrth gwrs ydy dilys sydd yn trafod hyn, hefyd term arall cael ei ddefnyddio ydy hunanoldeb y cefnog, selfishness of the affluence gan Harvey ar ddechrau'r 90au. Felly mae Elin Royles yn astudio pleidiau rhanbarthol mewn rhanbarthau cyfoethog, megis Catrin Wyn Edwards a Gogledd Iwerddon, ac yn myfyrio wedyn ar cenedlaetholdeb y cyfoethog. Mae'n archwilio sut mae rhanbarthau cyfoethog yn defnyddio dadleuon ynglŷn ag exploitiad economaidd, unau gan rhanbarthau srotach neu gan weinyddiaethau gwladol, felly bod yn anhygoel, un o ddim yn gweithio i'r rhanbarthau cyfoethog hyn. Felly mae yna eitha tipyn o waith yn edrych ar cenedlaetholdeb gyfoethog yma. Ond mae llawer llai o sylw cael ei roi i'r rhanbarthau tlawd. So ddim wrth ymdrech i bod i geisio damcaniaethu sut mae pleidiau rhanbarthol neu cenedlaetholgar mewn rhanbarthau tlawd yn ymgorffori cyd-destun neu'r statws neu'r berthynas economaidd yma yn ei strategaethau. Ydy natur y sgyrsiau yma. Sut maen nhw'n cyflwyno y dadleuon economaidd. Mae'r ymdrechion sydd wedi bod yn edrych ar rhanbarthau tlawd wedi canolbwyntio ar astudiaethau achosennol neu gymharol, a dyn nhw ddim wedi ceisio damcaniaethu meddwl yn eich angen ydyn am beth yn union ydy'r cenedlaetholdeb y tlawd. Ac wedyn hefyd dwi'n feddwl am dylanwad dynameg economaidd mewn ardaloedd sydd o dan anfantais economaidd os ydyn nhw'n defnyddio'r syniad yna. Dyma prosiect ni, prosiect o rhywun o'n dan o'r papur mae Amel oedd yna yn gweithio arni ar hyn o bryd, mynd i'r afal yn uniongyrchol ar esgelisod neu'r bwlch sydd yma yn y llenyddiaeth. Ac yn archwilio'r cwestiwn ymchwil canolog, felly a'i pleidiau gwleidyddol is-wladwriaethol, cenedlaetholgar, rhanbarthol, mewn rhanbarthau tlawd yn tynnu ar y cyd-destun economaidd a'i statws yn ei strategaethau. Os felly, beth yw natur ei dadleuon, sut nhw'n cyflwyno'r syniad o'r anghydraddoldebau economaidd yma i bobl yn ei strategaethau. Felly, da ni'n ymdrin â'r cwestiwn hyn mewn ffordd fanwl iawn, ffordd gymharol, ac yn astudio rôl statws a strwythur economaidd yn strategaethau pleidiau gwleidyddol mewn 4 rhanbarth. Felly, da ni'n edrych ar Corsica, Galicia, Sardinia a Gymru. Mi oedd y dull am dati wneud yn fanwl iawn, felly mi oedden ni'n edrych ar gyfennau gwleidyddol y pleidiau, felly manifestos, strategaethau, bydd yna polisi, datganiadau'r wasg ac yn y blaen. A hynny dros gyfnod o 30 mlynedd, felly o 1990 i 2018. Ac oedden ni'n dadansoddi'r dogfennau yma yn ôl 4 prif themau gwleidyddol,
sosio-economaidd, diwylliannol ac amgylcheddol a dyn nhw'n aneddar i strategaethau. Dyn nhw'n dadansoddi'r rhain i edrych am prif themau, prif ddadleuon. Felly, un peth mos sydd wedi bwysig i wneud ydy ffinio y syniad yma, cenedlaetholdeb dlawd, neu sut da ni'n deall hynny yn y ffurflen ymchwil. Felly, mae wedi diffinio syniad yma dlawd ar y GDP. Ac yn benodol ffaith y cynnyrch rhwngwladol transfer y pen yn y rhanbarth yn is na chyfartaledd y wladwriaeth. Dwi'n meddwl dan 95% y cael ystyried yn dlawd. Felly mae'n cael dan defnyddio teicoleg sydd eisoes cael ei derbyn yn y genedlaeth mwy na defnyddio ydy dlawd. Mae patrela, mae seti hefyd, nhw'n gwahaniaethu rhanbarthau yn ôl un o flefion strwythurol a'i statws. A mae teicoleg mae seti'n benodol yn edrych neu gwahaniaethu ar sail rhanbarthau sy'n bourgeois, rhanbarthau sydd braidd wedi diwydiannu, a dyma lle mae'r dylisau Sardinia a Corsica yn ôl y seti, a dosbarth gweithio rai sydd yn hitio yma am Gymru yn hitio yma. Dyn prif ganfyddiadau ymchwil, oedd Anwen yn rhoi mwy o blas i chi, ond mae data ni'n dangos bod pleidiau gwleidyddol is-wladwriaethol, cenedlaetholgar a rhanbarthol. Yn y strategaethau, dyn ni'n gweld nhw'n tynnu ar cyd-destun economaidd yn y rhanbarth, yn arbennig gwahaniaethau economaidd rhwng y craidd a'r cyrnion, y côr a'r perifferi yma. A bod ei statws o rhanbarth dlawd i weld mewn gofynion strategaethol, felly mae'n bwysig. Maen nhw yn tynnu ar themau economaidd tebyg i'w gilydd i gyflwyno ei ddadleuon. Fodd bynnag, mae dadansoddiad o'n hachlysion yn datgelu bod y pleidiau yma yn tynnu ar statws economaidd a bod anghydraddoldebau economaidd yn nodwedd bwysig o'i strategaethau. Maen nhw'n tynnu ar amryw o themau. Mae pwyslais penodol ar themau gwleidyddol. Maen nhw'n defnyddio ddadleuon gwleidyddol ynglyn â sofraniaeth. Maen nhw'n lot o beio'r wladwriaeth neu'r craidd am eu cyd-destun y sefyllfa yn y rhanbarth yna. Ac yn benodol ansawdd neu ddiffyg ansawdd y system gwleidyddol. Ymhlith pethau eraill. Chi'n rhagor o fas gan Anwen. Felly dyna ni, dwi'n rhoi fath o gyd-destun i'r syniad Genedlaetholdeb y Tlawd. Mae basio mewn i'r cyfle rwan i Anwen drafod Cymru a Aberystwyth ac yna drefseithyn gweithio. Iawn, diolch Catrin. So mae fi lan trwy roi bach fwy o sylwedd i chi ar rhai o'r canfyddiadau o'r prosiect. Ac yn Nghymru ac yn Gymru ni'n mynd i gysylltu ar y ddwy brif blaid genedlaetholgar, sef Cael Cymru a'r blocyn ac yn ymwysau gael yn Galicia yn arbennig am. Mae'n rhoi chydig bach o gyd-destun i chi ar Galicia yn arbennig, yn cymryd bod chi'n fwy cyfarwydd a cyd-destun y blaid yma yng Nghymru. Jyst yn gyflym iawn felly, so arbennig air yw'r brif blaid genedlaetholgar yn Galicia. Mae wedi bodoli ers nifer o ddegawdau a wedi chreu yn 1992. A mae wedi cael ei chynrychioli yn y Senedd yn Galicia ers hynny. Hi oedd y brif wrthblaid am gyfnod ar ddiwedd y 90au, a hi eto yw'r brif wrthblaid ers 2020. A fi hi hefyd mewn llywodraeth yn Galicia mewn clymblaid gyda'r blaid lafer rhwng 2005 a 2009. O ran galwadau cyfansoddiadol y Benegaf, yn ystod y 90au a hyd at 2010, pwyslais ar fwy o autonomi i Galicia oedd hi'n mynydd. Ac ar yr un trawsnewid Sbaen mewn i wladwriaeth aml genedlaethol, plurinational state. Galwadau oedd hefyd yn cael ei gwneud ar y cyd gyda'r pleidiau tebyg yn Catalonia ac yn Wlad y Basg. O ryw 2010 ymlaen, mi oedd yna shift dialw i bwysleisio mwy o syniad o sofraniaeth Galicia, a'i hawl hi i benderfynu dros hi hunan, sut oedd hi'n cael ei rheoli, the right to decide. Ac wrth gwrs, ecos oedd o fyna beth yn digwydd yn Catalonia ar y pryd. A chydig bach o sôn hefyd am annibyniaeth i Galicia.
Ond ers 2020, y dylwadau hynny am annibyniaeth wedi diflannu, mwy na rai i gyd, a'r emphasis unwaith eto wedi shifto nôl i alw'n fwy o autonomi i'r syniad benmelysiad. O ran galwadau cyfansoddiadol Plaid Cymru, mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd allan yn 90au, o blaid yn galw'n syniad i Gymru, hynna wedi i sylweddoli i raddau helaeth yn 1999 gyda sefydlu cynulliad cenedlaethol i Gymru, a dim cweith yr un graddau o bwer efo'r blaid wedi hoffi gweld. O 1999 ymlaen, shift i bwysleisio mwy o bwerau, mwy o gyfrifoldebau i'r cynulliad. 2003, y blaid yn mabwysiadu'r amcan o annibyniaeth i Gymru, ond ddim wir yn gwneud hynna'n flaenoriaeth yn disgwrs gwleidyddol hi. Dim ond weddol ddiweddar mae hynny wedi digwydd, ac yn wir beth oedd yn nodweddiadol am ymgyrch y blaid yn etholiad seneddol 2021, oedd y ffaith bod yr amcan cyfansoddiadol hynny o annibyniaeth i Gymru mor flaenllaw, mor ganolog i'r ymgyrch am y tro cyntaf byddwn ni'n dweud. Nawr sy'n bod dylwadau cyfansoddiadol yma wedi cael eu cyfiawnhau. Pa fath o ddadleuon sydd wedi ei gwneud dros y newidiadau cyfansoddiadol hyn. Dyna beth yw tair ymchwil dyn ni wedi bod yn ei wneud. Doedd prif trend sydd yn ategu i raddau'r syniad yma o ddisgwrs cenedlaetholgar penodol yn y llefydd yma. Gyda hyd, ni yn gweld defnydd o ddadleuon economaidd. A rhaid yn bod yn fwy amlwg dros y 30 blynedd yn ni bod yn astudio. Ond, dyn ni'n gweld yn defnyddio mewn ffyrdd gwahanol i raddau gwahanol yn y ddwy achos. Yn achos o Benegall, neu Lysia, dyma sy'n cael ei defnyddio fwyaf dros cyfnod yr astudiaeth. Dydleoedd sy'n edrych ar statws economaidd, y ffaith bod Lysia'n fwy tlawd na gweddill Sbaen. Felly dydleoedd ynglyn â ffyniant economaidd, y diffyg twf economaidd, ac yn aml yn beio'r wladwriaeth am hynny, yna roedd y beth wedi anghofio amdano ni, ystod yn y pwerau i daclo'r problemau economaidd sydd gyda ni. Ond hefyd, ac yn dipyn fwy blaenllaw, dydleo'n ynglyn â cyfiawnder cymdeithasol, social justice. Hynny yw, bod yna broblemau yn cymdeithas ni o ran anghyfiawnder cymdeithasol, dydleo'n ynghylch o wladwriaeth les, bod hwnnw ddim yn gweithio, bod yw'n ymateb i'n anghenion ni yn yma Lysia. A bod angen mwy o bwer ar Lysia mwyn creu cymdeithas fwy cyfiawn, fwy teg. Dydle'n tebyg gan Plaid Cymru erbyn mor blaenllaw ac yn achos Lysia. Emphasis tebyg ar anghyfiawnder cymdeithasol yn arbennig, ond hefyd ar dwf economaidd, a twf economaidd ar sail i allu creu cymdeithas fwy cyfiawn a the. Ond mae'r ffocws yma ar ail gen, mae'r ffocws economaidd yma hefyd yn mynd law yn llawdryddeo'r dydleoedd gwleidyddol fel y ffocws sy'n sôn amdano. Y dydleoedd yma yw rhai mwyaf amlwg yn ystod Plaid Cymru, ond hefyd yn cael ei defnyddio gan y Benegall, a'r dydleoedd yn debyg iawn yn y ddau achos. Dydleoedd yn aml yn dweud bai ar ymwybyddiaeth am natur yn gwleidyddiaeth ni, a pleidiau gwladwriaethol yn gynodol am anghofio amdano ni, neu dweud polisi sydd anfanteisio i ni. Dydleoedd hefyd, ac yn gynyddol dros o 15 mlynedd yn ategu sofraniaeth Lysia a Cymru fel pobl, fel cenedl, a hawl sy'n dod â hynny i benderfynu sut ni'n cael yn lledig a'n rheoli. Y syniad yna eto o'r right to decide. A hynny'n lincio mewn wedyn i'r syniad o hawl i gael creu y gymdeithas yn ni eisiau. Felly dadl positif dros, mae'n ei hawliau i greu cymdeithas sy'n ffynnu economaidd a sydd yn fwy cyfiawn a theg. Felly dim jyst cwyno,
ond hefyd yn galw am hawliau sy'n gallu creu fath o gymdeithas wahanol. Felly dwy drefn fyna, yr un economaidd yn hefyd gwleidyddol, beth sy'n nodweddiad yn hefyd, os ydych chi'n dweud yn wythnosio, yw'r diffyg defnydd o ddadleuon diwylliannol. A falle mae hynna'n yn surprise. Ychydig iawn i ni'n gweld o ddadleuon sydd yn tynnu ar y ffaith bod yn hunaniaeth wahanol, neu iaith unigryw, fel sail i gyfiawnhau newid cyfansoddiadol, ac eto hynna yn y ddwy achos. Siwr esbonio hyn, a pan dyn ni'n meddwl bod ni'n gweld y fath hyn o ddadleuon yn y ddwy achos, a beth yw rôl statws economaidd yn hyn i gyd, y ffaith bod y ddwy yma yn dlawd. Wel, byddwn ni'n gweud bod statws economaidd yn sicr yn bwysig, a ni'n gweld hyn yn y ddadleuon, y cadeirio yma at y ffaith bod ni yn dlawd, bod ni tu ôl yn y datblygiad economaidd o gymharu â llefydd eraill yn y lwyddiaeth. Ond, a falle bod hwn yn predictable gan mai pwynt astudio gwleidyddiaeth ydw i, gwleidyddiaeth hefyd yn bwysig, a falle bod yn fwy pwysig sy'n ni'n gweud na statws economaidd. Enghraifft, ffactorau idolegol wir yn bwysig. Mae'r ddwy blaid yma yn bleidiau asgell chwith, a felly dwi ddim yn surprise falle bod yna gymaint o bwyslais ganddyn nhw o'r ddadleuon yn ymwneud â chyfiawnder cymdeithasol, er enghraifft. Hefyd ffactorau gwleidyddol eraill o ran y cyd-destun gwleidyddol, yr angen, er enghraifft, i gystadlu gyda pleidie eraill mewn etholiadau i gael pleidlais. Yr angen i apelio at y farn gyhoeddus i gael cefnogaeth am eich prosiect gwleidyddol chi. Y ffactorau hyn byddwn ni'n dadlau hyd yn oed yn fwy pwysig na'r cyd-destun economaidd yn siapio'r fath o ddisgwrs sydd chi'n gweld yn y ddwy achos yma. A ffactorau hefyd, ni'n hefyd yn gweld ar waith mewn cyd-destun rhanbarthau cyfoethog hefyd. Ac yn ystod hynny, falle bod yna llai sy'n unigryw am y ffaith bod yr waith yn dlawd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i Catrin a Ganwen. Felly, fel o'n i'n egluro, gorolwg o'r gwaith ymchwil sydd wedi gyflawni yn mynd ar afel a'r syniad mawr Genedlaetholdeb y Tlawd. Cyn bod ni'n agor y drafodaeth allan, dwi eisiau troi at ddau aelod arall y panel i gael ychydig o mater, sylwadau, cwestiynau falle ei gallwn ni drafod ymhellach. Felly, ystyn iawn, pwysau, droi eich ti ddechrau cyn mynd at syniad. Yn gyntaf, diolch yn fawr iawn y gwahoddiad i ddod yma i trafod y gwaith yma heddi, gwaith diddorol tu hwnt. Dwi, fel nes i cyfleithio economaidd, felly ddim yn arbenigwr yn y maes gwleidyddiaeth, a falle ddim yn adnabod y llenyddiaeth yma mor dda allai. Ond mae gen i ychydig o sylwadau i wneud, a falle wneud yna arwain trafodaeth y fwy. Y peth gyntaf, y sylw gyntaf yw, wrth gwrs, mae'r trafodaeth na o gwmpas llyfr neu tlodi yn un dawr iawn fi'n credu, a nid jyst yn hyd-destun gwaith Cymru, ond hefyd y mudiad cenedlaetholgar yng Nghymru a'r mudiad dros annibyniaeth. Da ni'n clywed o hyd o Yes Cymru y byti. A dwi'n credu bod jyst pobl yn Yes Cymru falle yn stryglau efo fel dyna ni'n sôn am Cymru, fel wlad tlawd, neu fel wlad cyfoethog sydd wedi cael ei ôl mewn cyfoethog. A felly mae'r disgwrs na, mae'r narratif yna yn creu na llawer o pobl yn ffindio'n broblemus. Felly dwi'n credu bod y maes ymchwil yma yn diddorol iawn a dwi'n edrych na gweld y canfyddiadau yn llawn y byti hefyd. Felly mae gen i ychydig i wneud y byti Cymru a yw Cymru yn wlad tlawd neu wlad llywyrchus. Felly mae GDP y pen Cymru hefyd tua 25,000 o bunnau y pen. Tua 75% o'r gyfartaledd dros y Deyrnas Unol. A dyna'r sefyllfa yn y bôn, mwy na lai ers rhyw bedair. Sdim llawer di newid
datganoli yn anffodus heb di cael ffaith ar hynny. Da ni dal yn un sefyllfa cymharol efo grefydd Cydrau. Ond, da ni ar y mesur o GDP y pen, a mae'n dod nôl i trafod hynny i chyfyd os mae dyna'r mesur gorau neu'n eiliad. Da ni tua 5 waith yn fwy gyfoethog nag oedden ni ar trwad yr ugeinfed ganrif. Tua 2 well mor gyfoethog ag o'n i llunus i cael yng Nghymru yn canol y 70au. Felly, ydym ni'n tlawd fel cenedl, fel yn sicr, gen ni cymharu efo cenedlaethau y gorffennol, ac wrth gwrs, gen ni cymharu efo rhan fwyaf byd. Ond am wlad yn gogledd o'r Rhewyn Ewrop, wrth gwrs, da ni yn cymharu tlawd ar y mesur yna o incwm. Ond eto, os ydym meddwl am cyfraith yn hytrach nag incwm, dwi'n gwahaniaethau ddim mor sylweddol. Felly, yn dweud 75% o deyrnas gyfunol o rhan incwm, ond os ydym meddwl y beth i cyfraith, cyfraith canolrifol aelwydydd Cymru yn 2020, o fewn 275,000, o bunnau i cymharu efo 302,000 o bunnau ar draws y deyrnas gyfunol. Felly, cymryd tua 91% o ran cyfoeth ar y mesur hynny. Nawr, wrth gwrs, mae hwnna'n dod nôl at be da ni'n meddwl gan prodi. Ydy o'n peth absolute neu ydy o'n peth cymharol? Be ydy o da ni'n poeni amdan? Ydy ni'n poeni beth i cyfoeth gyfartaledd neu ydy anghyfartaledd sydd wedi bwysig. Yn amlwg, yn y deyrnas gyfunol, da ni'n byw mewn un o'r wledydd fwyaf anghyfartal, mewn gyfundrefn sydd efo cyfradd anghyfartaledd ymysgyd eich yn Ewrop, yn enwedig pryd o'n i'n edrych ar anghyfartaledd ar draws deyryddiaeth. Felly mae'r ydym ni'n tlawd neu'n ffyrwchus, does dim ateb syml i hynny. A be o'n i wedyn yn gacen meddwl amdan, ac eto fel dwi'n dweud, dwi'n mynd arbenigwr, dwi wedi dod i Galicia, achos dim gen i unrhyw profiad o fanna, na Corsica. Ond dwi wedi bod i Sardinia, nath y taro fi pryd es i Sardinia, bod e'n lle wahanol iawn i Gymru. Ac wrth gwrs, os ni edrych ar mesuriadau o'r GDP hyn, falle bod Cymru yn gymharu efo'r deyrnas gyfunol neu'n sefyllfa digon tebyg i cymharu Sardinia efo'r Eidal. Ond mae mesuriadau eraill sy'n rhoi dadlun draw wahanol. Felly, os ni'n cymharu Cymru i'r deyrnas gyfunol o safbwynt disgwyliad oes, wel, da ni dal yn gweld bod Cymru yn cymharol tu ôl hi. Mae disgwyliad oes yn Nghymru tua blwyddyn yn is na mae o dros y deyrnas gyfunol yn gyfan gwbl. Ond os ni'n edrych ar Sardinia ar yr ochr arall, mae disgwyliad oes yn Sardinia yn uwch na mae o dros y wladwriaeth Eidal. A mae hynny'n wir yng Nghorsica a Galicia hefyd. Felly, os ni'n meddwl am slodi o ran iechyd, falle bod yna gwahaniaethau sylfaenol, gwahaniaethau mawr rhwng y gwledydd yma gallu'n astudio, a felly, so fe'n diddorol barn chi oes na beth well o trio meddwl beth ti'n ddodi a cael na jyst meddwl amdano. Ac ydy'r pethau yna wedyn yn bwydo mewn i narratif gwleidyddol. Os ni'n cymryd o'r ystadegau bras yna,
Efallai bod pethau fel anghyfartaledd iechyd mynd i fod yn naratif gryfach i rhoi Cymru na'n arfer i Benega. Felly, o'r fath o syniad dwi'n gwybod yna o gwmpas economi rhanbarthau. Be dwi'n gweld yw pobl yn cymharu Cymru efo ardaloedd fel Sardinia yn Arweiniwyd, Dwyrain yr Almaen, efallai. Dwi'n credu bod diwydiannol eraill, ond ni ddim cweint mor gyfarwydd efo'r cymharaeth yma efo hospitality gyniad Aberystwyth. Diolch yn fawr iawn ti, Rhys. Ambell i gwestiwn, felly beth ni ddod nôl iddo yn ymlaen, ond cyn hynny, neu droed i ti, Sam, rhai sylwadu neu cwestiynau pellach gen ti, cyn bod ni'n troi drafod. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i fod i siarad yma hefyd. Dwi'n meddwl dwi'n rhoi bach o drosolwg hanesyddol i'r cwestiwn yma yn hytrach ar sut ydyn ni yma nawr ar hyn o bryd. Felly, i fi, mwyn i ni ddeall y sefydd yma, mae angen deall bod ein bod ni ddim yn dosbarthu o fewn gwacta. Felly, does dim ffordd i ni edrych ar Gymru a deall Cymru heb deall sefyllfa Prydeinig, Ewropeaidd a byd-eang. A dwi'n meddwl bod angen i fod ni plethu trwy ein gwaith ni pan ni'n edrych ar y mudiadau yma. Dwi hefyd yn meddwl bod e'n bwysig bod ni'n cofio bod o dan y system cyfalafol sydd gyda ni, bod llefydd cyfoethog yn bodoli oherwydd bod llefydd tlawd. Hynny, mae'r ddau nhw yn rhan o'r un system yma. A wedyn mae ein swyddogaeth o fewn y system yna wedi cael ei roi iddyn nhw. Yn edrych ar beth nath Rhys dweud am y GDP, dwi'n cytuno mai GDP cymharol yw sut mae pobl yn edrych ar y pethau yma. A falle bod e'n rhywbeth yn edrych ar gwahaniaeth rhwng y craidd a'r periphery yn hytrach na y periphery a'r wladwriaeth i gyd. Hynny yw, oes gan gwahaniaeth rhwng Sardinia a Gogledd yn hytrach na eraill i gyd. Mae'n sôn hefyd mai yn y 60au a'r 70au dechrau ar llawer o'r mudiadau yma. A o'n i eisiau edrych ar pam bydd y resymau llwyr hynny. Wel, wrth gwrs, yn y 60au a'r 70au, ar un llaw gwelwn ni newidiadau nawr yn gladwriaeth oedd yn byd-eang, bod fel y newidiadau yn colli eu hen colonies ac ati. A hefyd bod cyfalaf wedyn wedi dod yn fwy byd-eang. Felly, cynnig y datblygiad yma, os oedden ni'n edrych ar rhywle fel Cymru, byddai'r gwladwriaeth yn gweithio fel rhyw fath o gwarantydd i lefydd yma, os oedden ni'n meddwl am mudiadau glo, Ydi'r, yr NHS ac ati. Mi oedd y llefydd pan-datblygiedig yma o leia gyda rhyw fath o safety belt fel petai. Nawr mae llefydd fel Cymru yn brwydro yn erbyn gwledydd yn dwyrain Ewrop, Asia a llefydd fel yna ar gyfer swyddi. Felly, does dim y gwarantydd gyda ni gan y lywodraeth rhagor a bod cyfalaf wedi dod yn fwy byd-eang. A felly bod hwnna'n rhywbeth diddorol i edrych ar. Nid bod y wladwriaeth canolog wedi bod yn gormesu y llefydd yma, ond pan nath nhw symud i ffwrdd, oedd pan nath y problemau yma rili boddi. Felly, ydy'r syniad yma Genedlaetholdeb y Tlawd yn rhoi dilys, dwi'n meddwl ein bod nhw. Ond os ydym ni'n edrych ar Genedlaetholdeb y Cyfoethog, dydyn nhw ddim rili am newid y sefyllfa economaidd i ddeall, ond newid eu safle nhw o fewn y system. So, hynny yw i llefydd fel Catalonia, yr Alban, Gogledd Eidal, mae'r system yn fwy neu lai yn gweithio nhw, eisiau cadw olew yn Alban i ni, neu ddim eisiau talu i fewn i'r wladwriaeth yn Catalonia i hi ag ati. Ac o ran hyn o beth, o'n i'n dod yr Alban am ran o'r Genedlaetholdeb y Cyfoethog
sy'n efallai wahanol i'r pan ar dwi'n siŵr. Mi oedd hefyd oedd chi'n sôn am syniad yma pwyddiannau cymdeithasol o fewn Galicia, a ni'n meddwl hwnna'n ddiddorol iawn yn edrych ar Catalonia. So, yn Catalonia, maen nhw eisiau system rhaid gosod i Nyfa a Gwlad y Basg, lle os nid angen tannu fewn i'r system canolog, a bod nhw eisiau cadw'r arian i nhw ei hun. Felly, gallwch chi ddweud falle bod hwnna'n ffordd bod y Cenedlaetholdeb gyfoethog yn gweithio, ond bod Galicia ar yr ochr arall yn dweud, wel, na, dwi'n system yma ddim yn gweithio. Felly, beth yn Cenedlaetholdeb y Tlawd? Wel, yn amlwg, dyw'r system ehangach ddim yn gweithio i'r cenhedloedd yma, a felly beth yw'r ateb i hyn. Felly, ddim angen nid dim ond newid eu sefyllfa nhw o fewn y system, ond ceisio newid y system ei hun. Ac efallai dyna pan mae hi'n anodd diffinio popeth o ran y pleidiau yma yn economaidd. Nid dim ond dweud mae angen newid ein sefyllfa ni o newid y system gyda'n gwbl, sydd yn amlwg yn llawer mwy mae angen i Catalonia neu yr Alban neu Gymru. Oedd yna hefyd sôn wedyn am 2010 a beth nath newid. A fel economaidd, byddwn ni'n dweud mai financial crisis 2008, dyma sydd wedi newid ffordd o pobl yn meddwl o'r fath. Mae hwn yn wir am Catalonia, mae'n wir am Galicia, yn gogledd yr Eidal, mae'n wir yn wedi yr Undeb Sofietaidd yr enghraifft, herwydd y comunyddion oedd yr ail blaid fwyaf tan y 90au. O'n i hefyd yn eisiau edrych nôl yn fwy hanesyddol eto, a beth sydd gan y llefydd yma mewn cyffredin bod ni wedi bod yn trafod hefyd. So, nid oes hanes fodern o wahanrwydd gorfeithiol na sefydliadol gyda'r llefydd yma, a mae sefydliadau yn bwysig. So, example arall, Andalusia er enghraifft, lle tlawd arall, eu hanes nhw i un o'r Rhiconquista. So, gormesu Andalusia yw rhan o'r syniad Sbaen ar gyfer Sardinia. Wel, nhw nath arwain y system Gwe'r Eidal, ond o Genoa, Turin, oedd Brenhiniaeth Sardinia yn cael ei redeg. Cymru, wel, ni nath roi syniad o cadeirio i Loegr, a dyna yw ein cais ni. Corsica, wel, mi oedd yn rhan o Genedlaetholdeb a oedd yn cael ei werthu i Lloyd. Felly, does dim sefydliadau hanesyddol yn gen nhw, a mae hwnna i fi yn bwysig. Felly, i orffen, yn mwyn deall y mudiadau yma cenedlaethol heddiw, rhaid i roi nhw fewn o'i cyd-destun hanesyddol a economaidd. Diolch yn fawr iawn ti Sam, diolch i chi gyd fel aelodau'r panel. Mae gennym ni ychydig dros 10 munud cyn bod ni angen cynhoi. O'n i'n mynd i ofyn i aelodau'r panel ymateb i rai'r pwyntiau gafodd ei godi, ond dwi'n credu cyn bod ni'n gwneud hynna, i wneud yn siŵr bod ni'n cael digon amser i gasglu sylwadau o'r cael, mae agor y drafodaeth allan i ddechrau. Be na'n wneud i cymryd cyfres o sylwadau neu cwestiynau, a wedyn yn ni ddod nôl i'r panel i ofyn iddyn nhw ymateb i beth fydd wedi codi i grynhoi. Felly, os oes gan unrhyw gwestiynau neu sylw, eisiau gofyn am fwy o fanylion neu anghytuno, beth bynnag, dyma'r cyfle. Lawr yn y blaen fan hyn, a wedyn fewn at y chi yn y cefn fyna. Ie, so, dwi'n beth yn siarad am y Trafodir o'i Diolch. Ond mae gwestiwn yn y cefn fyna hefyd. Can you tolerate English? I'm just intrigued. Some of this work resonates back to sociological studies in the early 60s that looked at poverty and the politicisation of people, whereby the very people had a sense of hopelessness and were politicised by the promise of some attachment to power. I wondered if you could explore that at all, since there's much
Diolch yn fawr. Mae yna 2 gwestiwn. Oes unrhyw gwestiynau neu sylwadau eraill i ni gasglu cyn bod ni'n troi nôl at y panel? Os? Un yn y cefn. Reit, sori. Na i just crynhoi beth gafodd i ofyn cyn bod ni'n troi nôl at y panel. Felly, cwestiwn Dylan fan hyn yn holi am y pwynt gafodd i wneud ynglyn â'r cydweithio rhwng y blaid lafur yn Galicia a'r BNG, cynhoi'n gwir, i baradau bod hynny wedi newid y berthynas neu'r drafodaeth rhwng y ddwy yna, ac oedd gan hynny yr oblygiadau un fath o gydweithio dyn ni wedi gweld yng Nghymru. Oedd y cwestiwn yn y cefn yn holi ynglyn â os oedd unrhyw berthynas rhwng y gwaith ymchwil yma a gwaith o'r 60au ynglyn â gwleidyddiaeth y llaw. Be na i wneud yw troi nôl at Ti Catrin Anwen i ddechrau i ofyn os chi ymateb i be ni wedi clywed o'r cael cyn mynd nôl at y panel. O'n i siarad Chris, ond dwi'n gwybod... Newn ni ddechrau gyda be ni wedi clywed o'r cael ond wedyn mynd nôl i'r mewn. Fatha i sôn am y benegau blaid lafur. So, un peth pwysig i ddeall am Galicia sydd yn wahanol iawn i Gymru yw mae prif blaid wleidyddol yn Galicia yw'r prif blaidwyr, y Partid Popular. Ac i'r lawr am yr un cyfnod yna yn 2005 a 2009, y blaid geidwadol sydd wedi rheoli i Galicia. Felly dyma gyfnod pan oedd y blaid lafur a'r benegau mewn llywodraeth gyda'r mynydd yn unig ydy'n digwydd ers. Mae hynna'n bwysig deall oherwydd maen nhw'n cystadlu yn erbyn i gilydd am y bleidlais asgellus. Ond wedyn mewn pwer wedi gorfod dysgu siwt i ddod i gilydd. Mae'r blaid sosialedd yn Galicia fel yng Nghymru yn pwysio fwy o bwere'r Senedd. Ac i'r ardd mae hwnna'n creu problem i'r benega oherwydd does na ddim cefnogaeth o gwbl i unrhyw fath o newid cyfansoddiadol radical yn Galicia. Mae'n geidwadol gyfach yn ogystal â geidwadol gyfawr yn ystyr yna. So maen nhw'n cystadlu o ran galwadu cyfansoddiadol am cynyddu pwere'r Senedd. Nawr, ystod y cyfnod yma mewn plymlaid, olygodd hynna mwy na lai bod y ddwy yn trio dadlau'r un peth, mwy o pwere'r Senedd. A mae'r broblem fyna oedd i'r benegawdd o lle mae'r llais ni, a lle mae'r llais ni'n wahanol i llais y blaid lafur. Ac oedd yma'n cael ei weld fel problem i'r benegawd, y partner bach mewn plymlaid. Debygwydd yna i sefyllfa Blaid Cymru a Blaid Lafur mewn plymlaid. Beth sy'n ddol oedd beth i ddigwydd pan ddech nhw mas o'r plymlaid yna. Fe gollodd y benegawd lot o bleidleisiau yn 2009. Fe ddech nhw mas o'r plymlaid. A arweiniwyd hynna trafodaeth fewnol, oedd sut ni'n gwahaniaethu'n hunain nawr wrth y Blaid Lafur. A'r ymateb oedd radicaleiddio cyfansoddiadol, galw am sofraniaeth, annibyniaeth. Eto, yn rhannol, mwyn trio gwahaniaethu hunain o'r Blaid Lafur. Y broblem oedd eto bod jyst ddim awydd yn Galicia am hynny. Mae cefnogaeth iawn byniaeth yn Galicia o dan 10% sy'n wedi newid lot yn yr un mlynedd diwetha. Felly mae yna broblem fyna, eto, ddim yn anhebyg gyda ni'n gweud y broblem sy'n negesau Gymru yn y cyd-destun Cymru. Pan ydych chi'n cystadlu erbyn plaid asgellwydd sy'n gryfach na chi, ond sydd hefyd yn galw am lot o'r un pethau â chi yn gyfansoddiadol. Felly, dwi'n dynamics ddim anhebyg ni'n dweud yna o ran berthynas yn ddwy blaid. Diolch yn fawr iawn, diolch. Catrin, o ti'n lle mateb i gwestiwn Rhys? I ddysylw am pam defnyddio GDP a o'n i'n rhagweld y sylw yma gennych chi. Felly dwi'n meddwl mae'n defnyddiol iawn fel mae'n prawf i geisio dewis astudiaethau achos yn y lle gyntaf. Felly, yn y llenyddiaeth mae'n edrych ar Catalwnia, Bavaria ac yn y blaen.
Ac os da ni'n defnyddio GDP, i chi gael syniad o'r gwahaniaeth GDP rhwng y gwahanol rhanbarthau. Yn y gogledd Eidal mae 120% o GDP, Caswnia 120% o GDP, Bavaria 110%, Cwmdosta 130% o GDP yn y gwiriau. Mae hwnna'n fain prawf sydd wedi cael ei ddefnyddio yn y teitholegau sy'n datblygu. Ond pan oeddwn ni'n mynd ati i drafod beth union da ni'n olygu, mi oeddwn ni'n ystyried diweithwyr a hefyd y Gini coefficient i feddwl am gwahaniaethau o fewn y rhanbarthau. Felly mae hwnna yn sicr yn bwysig. Ond beth sydd hefyd yn bwysig ydy'r canfyddiadau sydd mae'r rhanbarthau yn defnyddio'r anrhyddiadau. Ac yn mynd ati i lunio dadleuon mwyn cyfiawnhau ei dylwadau. Ac wrth gwrs, o edrych ar costa, a i ddynnu lot yn ôl ar y brysau, bach i'r gwir pen, sydd efo dim ond cwbl o funudau ar ôl. Ond mae yna dynnu ar y syniad yma o wladychiad sy'n dod yn un ôl wedyn at waith Hector yn y 70au, wladychiad mewnol. A da ni hefyd yn gweld diweithwyr yn dod i fyny fel un o'r dadleuon, safon bywyd is, diffyg cysylltiad o letu fforddiadwy, ac yn y blaen. Felly mae'r dadleuon yma'n bwysig a da ni yn gweld nhw yn y strategaethau. Diolch. Diolch am y cwestiwn. Dyn ni ddim wedi edrych ar y mynediad ar Prifysgol Poverty, ond falle angen i ni. Un o'r pethau nath drawlio i yn y cwestiwn chi oedd y syniad o mobilio gwleidyddiaeth gobaith y political code. A mae hwnna yn rhywbeth dyn ni'n gweld yn glir yn y cwestiwn yma, ond hefyd dros yr astudiaethau achos. Fel arfer, dyn ni'n meddwl am y disgyrsiau yma, fel disgyrsiau sydd yn canolbwyntio ar y problemau, y grievances, rhoi bai ar y sefyllfa ni. Ond beth dyn ni'n gweld yw bod mwy ac yn gynyddol shift i siarad am i greu narratif o obaith. Beth allan ni wneud? Pe byddwn ni'n pwerau, beth allan ni wneud? Wel, allan ni greu cymdeithas hollol wahanol. Cymdeithas cyfoethog, fwy cyfiawn, fwy teg, fwy democrataidd. So, creu stori o obaith yn hytrach na stori sy'n ffocysu ar y problemau, y ffaith bod ni'n dlawd, y ffaith bod ni'n dlawd. A mae hynna yn nodweddiadol iawn o beth ni wedi gweld ar draws yr achosion. A mae'r reswm penodol i hynny dwi'n meddwl, fi'n credu yn dod lawr i'r angen i werthu'r prosiect yma. A pan ych chi eisiau gwerthu prosiect newydd cyfodoliadol, mae yna ddigon o gwrthwynebwyr chi sydd yn fodlon yn pwyntio mas problemau gyda hyn chi. Eich job chi'n aml yw gorfod creu stori positif. Ni bod yn fel rhywbeth gallwn ni greu, gallwn ni gyflawni, mwyn rhenio i bobl, mwyn cael bobl i cefnogi chi. Felly mae'r syniad yma o wleidyddiaeth gobaith yn bwysig iawn yn y disgyrsiau yma. Yn y llefydd clawd, ond hefyd yn y llefydd weithon yn ddweud. Diolch yn fawr, Anwen. Dyn ni wedi cyrraedd 10 munud i, a mae yna Stewart yn mynd i edrych yn y funud, ond fi'n credu bod yna amser jyst am un cwestiwn sydyn i ochr. Diolch yn fawr, ni'n jyst yn gwybod this how to sôn lot am cenedlaetholdeb y Tlawd. Mae gwahaniaeth mawr yn gefnogaeth eraill y Sardinia a'r Alban, lle mae cenedlaetholdeb y Tlawd yn brif yna, a mae'r cenedlaetholdeb annibyniaeth hefyd. Sut chi'n meddwl gallwn ni fel Cymru a Gymru fel cenedlaetholdeb y Tlawd? Dydy knowledge yna gyda eraill chi llwyddiant niwsol cenedlaetholdeb. So, os wedi deall yn iawn, mae'n gwestiwn sy'n gweld y berthynas rhwng lefel cefnogaeth i y pleidiau cenedlaetholgar a falle annibyniaeth mewn ardaloedd sy'n cael ei gweld yn gyfoethog a'i baradau bod hwnna'n cyplysu. Yn sydyn, achos dwi'n mynd i ofyn
Mae'n yna gysnanodd i ateb yn sydyn, ond os unrhyw sylwadau. Dwi'n credu bod rhai o'r mudiadau yma i ddechrau wedi edrych ar lawr ar y Catalonia a meddwl, mae yna esiampl fan hyn, beth ni weld beth sy'n digwydd, a falle bod yna esiampl i dilyn. Ond fe'n rhaid i at yn gyflym iawn. Nid jyst bod hi'n anodd iawn, mae'r cefn wedi cofio bod hi'n anodd iawn pwysio mlaen gyda'r prosiect. Ond hefyd, bod hi jyst yn o fater o gewch chi'n ddysgu be maen nhw'n wneud a wedyn implementio hynna fan hyn. Mae achos o'r benig a yn dangos hynny yn glir iawn. Mae'r ffaith bod nhw'n dechrau siarad am eraill y said, pan oedd hynny'n bod yn ffyn hir yn Catalonia. Ac maen nhw'n cyfarfod bod nhw'n defnyddio leithio yn Gymru a Catalonia. Sylweddoli'n gyflym iawn, mae jyst ddim yn ddisgwrs sydd yn attraction felly deall bod angen i ni fan hyn yn feddwl beth sy'n digwydd i ni yn ddysgu'n disgwyl ar hynny. Mae'n broblem achub, ydy nhw'n edrych i wedi'r arall, ond mae jyst mynd ar y gwersi yna a'i transplantio nhw yn heriol iawn, a mae'n golygu dwi'n yn hawdd edrych i llefydd nhw'n llwyddiannus a wedyn dysgu o hynny. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n mynd i ofod crynhoi nawr, felly y peth cyntaf wrth i wneud i ddiolch i aelodau'r panel, i Catrin, Ianwen, Rhys a Sam. Dyn ni'n diolchgar sy'n chi'n ymuno gyda fi dangos gyfrogedd. A os ydych chi wedi cael blas ar drafod cwestiynau cyfansoddiadol, gwleidyddiaeth gyfansoddiadol, mae yna gyfle i barhau i wneud hynny am hanner awr wedi un ar uned Prifysgol Aberystwyth, ble fydd Anwen yn ymuno gyda'r athro Laura McAllister o Brifysgol Caerdydd ar gyfer sesiwn yn trafod gwaith Comisiwn Annibynnol a'r Ddyfodol Cyfansoddiadol. Felly mae croeso i chi ymuno yn uned Aberystwyth yn rhyw hanner awr os hoffech chi wneud hynny, ond os na, diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni yn gynnar cynhawn yma a gobeithio mwyn chi fwynhau gweddill yr Eisteddfod.